Gerakkon ma langsung. Terputus aku dia. Oh, si Mahua do si, oh, songon i gayangku, songon i gayam, mana sorok parhepengon. Eh, mana sih? Ada ketus be bos be, hancur au naeng. Oh. Asa jelas tu hita jo marhepeng, hita jo nang ma hea be marhepeng be dompet pe 5-0 be torus. Ah. Ndang kalau dok ihur pe nga tidus ni. Garing ma. I pe ihur-ihur ho muse ma udi. Bele umpama songon on. Ba, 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 ba. Maruaya muse. Ai, mu. Ndang tu di hanami tano na son. Asa diboto ho da, dua gelleng nami sikola kepolisian dohot kedokteran. Jadi penting dope tano on di hami, asa diboto. 20 juta, amang, oh, tunggu ni na mangulon dot. Wah, mantap ni tongan nono. Kasihku. Dapot ma surian tong. Sama otik. Cuma baen Mak Wati. Halo, Pak Wati. Mak Wati, on ma bolai da. Bola Pak Beda. Oke, Pak. Sama kisau. Pak, marroti jo Bapa. Minum jo Bapa. Oh, olo boru, olo, olo boru. Maradi jo Mak Wati. Olo jo Mak Wati. Narurut puang. Berarti da boru. Olo, Bapak. Ah, deh. Aha ma tahe suan ni sunat i, Mak Wati? Songon na gersang. Hita sirami annon molo aha, molo ro do ari. Ndang tumagon kacang. Hita do ba sarupa do jagung dohot kacang bara tasuan. Jadi jagung do tasuan manang kacang, Mak Wati? Menurutku kan, Pak Wati, ba jagung ma tasuan. Alana modalna saotik. Kacang kan agak godang do modalna. Hape hepeng tasorangan manori. Oh, i ma ate. Na denggan ma i, Mak Wati. Ba, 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 ba. Marua ia muse do i. Boasa gabe diulak hamu tanohon? Kan on kan tanohku do, tano ni bapakku. Bang, songon i, Bang. Kan tano parbagian sian bapa do, Bang. Nga dao jabu. Ndang mungkin sarupa parbagianta kan tano. Masa songon i, Bang? Kan nga dibagi bapa sude. Di ahu pe jabu, ala ahu do siampudan. Terus nunga songon i hita. Ho jolma na mora do, hami jolma na pogos do, Bang. Sude hami ma tano songon on, Bang. Ah, nimmu, ndang sudean hami tano na son. Asa diboto ho da, dua gelleng nami sikola kepolisian dohot kedokteran. Jadi penting dope tano on di hami, asa diboto ho. Ndang bo songon i, angkang, molo nga dibagi simatuanta tano, berarti ingkon adong do di hamu, adong di hami. Ingkon sama-sama dibagi do tong. Ndang boi songon i, aha do maksudmuna dison? Ba simatuanta do na ribet bagi, angkang. Daong, daong, daong. Tu dia muna tano sabidang on? Si Wati, bete jo. Si Wati sikola ro. Alusi jo Wati, aha sikolamu? Hah? Ndang songon i, Abang. Ndang boi songon i, Abang. Daong, pikir hami pe songon dia, dua gelleng nami sikola kepolisian dohot kedokteran. Di hami do porlu to hepeng. Molo hamuna daong. Hepeng, Bang. Nai hamu jabu, aha muse? Olo, hami kan siampudan tu kan. Ndang adong siampudan-siampudan. Molo saonari, laho hamu na sian juma on, unang hubereng hamu mangulai di juma on. Tinggalhon hamu juma on. Sogot hubereng hamu dison di juma on, bereng ma songon dia ngolum dohot keluargamu da. Ndang boi songon i, Bang. Ah, pasip ma isi, pasip. Ah. Ndang songon i, Bang. Kan nga dibagi bapa do, Bang. Boha do Pak Wati, boha nama Pak Wati on, anggo songon on do, aha ma langotan na sogot. Kan pola boha Pak Wati. Ya, bege da dia patatanku da. Bereng hamu na sogot disi, bereng ma. Lok ma isi Pak Wati, burju. Boha nama Pak Wati i, sampe diancam ho songon i. Aha ma langotan na sogot. Boha do i, Pak? Kan pola boha i boru Mak Wati, burju do abang i. Burju sampe diancam ho songon i, dia ma burju ni. Kan pola boha i, lok ma. Mangula ma jo hita. Ah, mabiar au da ba. Kan pola boha i, unang mabiar ho Mak Wati, unang ho. Among inong, molo songon i beta ma mulak, mabiar au among inong. Antong parjolo ma hamu Mak Wati, boan ma si Wati on, nga mabiar ibana. Ba ape mabiar do, boha ma i. Olo, parjolo ma hamu. Tete muda, boru. Olo, Pa, mulak hami da, Pa. Hati-hati do, Pa. Mulak hami, Pak Wati. Boru tahe abang on ate. Nga asi rohana mamereng adikna. Nga ibana pogos. Boru tahe na mangulahon. Mulak ma jo, Pa. Ndang toho be on, ndang toho, ndang toho. Ah. Ah. Oi, Bapak. Roson. Nga minum-minum jo nang i. Silambok. Diulahon tano, alai jabu di halak i. Egois sian. Kan memang i ma pun suda. Kami sudah tidak di. Halak i jabu di halak i. Masih ada kosong ini. Makana sogot hutalik ma i, molo sogot hubereng halak i di juma i, bereng ma hutalik. Oh, songon i, Bapak. Alu belum tadi dah. Sudah ada pareman. Cak med do, Bapak. I ma hubungi, tu Jepang i ma na tempatna. Bah, molo songon i, bah, hubungi ma. Alana au pe, nga au mamereng udami. Oh, alai songon on do, Bapak. Molo ro au tusi, ingkon adong do sigaretna. Jadong di bapa. Aman ma i. Oke. Aman. Anu mana ma jumpang? Anu sore. Jumpang annon da. Ale, sogot molo songon i hamu na maningkam i. Jejak ingkon mago, unang partinggalan jejak disi. Tenang bapa, sogot ingkon mate di. Tenang. Songon on ma i, unang i pola ikotori hamu tanganmuna laho pamateon ibana. Preman i ma hubungi, tinggal bayar. Pas ma i, kan tinggal bayar. Tu didok umakmi. Unang pola hita takotori tanganta laho pamateon udami. Sonari laho jumpangi tor pareman i. Sogot molo disi udami tor gerak halak i. Hatop. Oke, bapa. Jumpangi hape. Dokkon tu pareman i, unang pola sangsi molo soal hepeng do. Oke. Bapak siap. Oke, oke, mate tabaen. Oke. Hati-hati da, Pa. Hatop ho. Hati-hati, Bang. Oh, si Mahua do disi, oh, songon i gayangku, songon i gayam, mana sorok parhepengon. Eh, mana sih? Ada ketus be, bos be, hancur au naeng. Oh, gula, oh, na marisap, mahua, mangan modom. Sura ni lulu hokka si siak jolma do, aha, basa adong karejonta, marhepeng hita jo. Ah, tahe portibi. Lulu i jo angka si aha i jo. Angka parsengketa-sengketa i, asa adong parhepengonta jo tu minggu depan. Loja, bos, mangalului, ya, buang. Na siboto ho do songon dia parenggolan sonari. Acik ma. Wallahi ho pe suru kolar ni dope ulaonmu. Abe, jumpar ho tau. Limpul jo komandan. Nunang mangan be. Ah, na baru. Lului jo, anggo jo sadar jo lului jo, ata jo. Oke, paima da. Sabar, sabar, talului pe dapot di. Pos roham. Asa jelas tu hita jo marhepeng hita jo. Nang ma hea be marhepeng be dompet pe 5-0 be turus. Ah. Dako dom ihur pe nga tipis ni. Garing ma. I pe ihur-ihur ho muse ma udi. Bele uba ma songon on. Ah. Na, bisa ni jo, lului jo aha jo, lului ma jo, nani. Oke ma. Lului ma jo ahanta jo. Oke, oke da. Salau jo jo. Hatop ho, boro aha, tor berbabu ho, gerak hita. Oke, besok kebeng. Mana mulai di? Aduh. Ya. Ise? Bos Mucis. Di sana, hai. Ita jo, adong hepeng on. Hepeng aha do, jelas coba. Jelas baen. Beta, beta, beta. Bos. Jolo muse ho. Au proyek on, Bos. Proyek aha do? Berdua do, jelas do muse harorong. Jelas. Olo manjalo hepeng ho torus. Ndang, Bos, Bos. Bos, Bos. Ayo, marhepeng hita tu. Oh, ni si Ros, Tangkulu on. Son do, Abang. Wah. Au gelleng ni nan, na marajongan. Ise gelleng na marajong? Tampubolon. Tampubolon. Olo. Marhua ro son, ise do ro meng ni sau. Halo, tanda ro makan ro son. Ise ma? Olo, nama ni, sude. Ah, maksud si Balubi hu mangkatai. Tak so au do. Iyo, nyon hepeng, Bos. Hepeng aha do? 20 juta molo berhasil on. Berhasil boha do naeng 20 juta? Unang kolak boras dia segala macam na mangolu on. Hape hudok ko do 50 juta. 20 juta. Ngai on telepon kawan nang. Wah. Adong 20 juta inna. Aha do ra ulaon? Maningkam bocol ma boha do muse ho. Ah, so do ro so biar polisi ah. Na baru ho. Hepeng do 20 juta. Boha do ro kejadianna, makana gabe boi 20 juta ho nuaeng muse. Au saksi do. Pasti, pasti ma do. Adong anu ni. Ah. Perbagian do, Bos. Olo. Ari udah udah pon, udah kuma ula. Akhirnya bosku. Oke. Bosku ma, emosi ma bosku, dok ma tu. Dulu tu, na boi mengurus masalah inna. Olo. Boto pareman ikut, Bos. Ari ku jelas hepengna. Terang ma masalah hepeng inna. Makana au jumpangi, Bang. Pasti do hepengna on. 20 juta, molo hurang tetap baen muse. Unang kolak aja. Au porlu hit do naeng hepeng on. Makana ningku. Ba do, boi do amanta on mon noni cair annon borngin. Borngin on cair. Ba do, andigan do ulaonta. Au ku na manali boi do au. Nomor teleponmu ma. Kabari ma on no. Nang sipahu. Ba jo kedan. Baik. Oke. Woi. Ah, bagu, mantap ni, tu parhepengan ro ma, songon on ma nian ro i te, parhepengan. Ro 20 juta, amang, oh, coba ni na mangulon dot. Wah, mantap ni tongan nono. Kasihku. Dapot ma surian tong. Adong nono. Lobi muse, tambai muse. Ah, memang sitangkubulan on da parhepeng na balga nono. Olo, olo, be. Tak ma nono, nanggo berangkat ma tong. Gua ma jo alat-alat ko. Ah, na apa ho, Puang? Ah. Mati, mati. Oke, oke, oke. Telepon, telepon, telepon. Halo. Nga di hamu? Oh, nga somba ibana. Tak nomor da. Jadi do mate. Oke, oke, oke. Duh, nomor oke. Jadi, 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 jadi. Wah, selek kamu. Aduh, makin panggilan. Gila, makin mana nih? Kedatangan makin. Oke, oke, Mas. Ah, baru kurang jadi. Jadi, jadi, jadi do, halak. Nyaman jolmana, nyaman jolmana. Udah, nggak jadi. Jadi, Pak. Nyaman jolmana, nyaman. Nah. Kerja ima. Ibu garu tong ate? Iya, ibu garu. Kan mangalo. Dan, anu, pembunuh na baenon nami. Kira-kira. Terserah hamu ma annon. Intina, unang adong jejak. Nunga pe mate hamu, manang bakar hamuna, tanom isi, pola boha, penting ndang adong jejakta. Asa aman hita. Oke, oke. Salman songon i. Atau tong ma beda. Lari ho. Molo hepeng aman di. Orang bos suni. Au ko jolo sero sa hau, na seberang sio. Oke, oke, berangkat. Orang anggota. Mampu do ho? Siap, Bos. Oke. Satu kilo mati onon. Eset birong di. Bergerak mita. Gendeng muse. Oke. Kalau di kita do, songon dia do, Bos. Au si dia hono nala. Sama muda, sama prema muda. Oke, oke. Bergerak ke Malang. Oh, iya, iya, iya. Oh, tetap dia. Kita, Bos, jawab kita, Bos. Jawab kita. Baru ma baen tong. Gurek kina hamu di ron, tarap di tong. Gurek, baru tabaen on. Panu mon, mangangkat baen on ta. Kurang tu kita tejo. Tapu, tapu ni.